Сегодня все слова в память о нём и о его труде. Поэт, публицист, общественный деятель. Здесь в кругу близких собрались те, кто был с ним знаком, и те, кто увлекается его творчеством. В этом году Ваха Висангиреевич отметил бы своё 75-летие. Ваха Ӏаламате, цу юкъе, цу тоабан юкъе Ваха воккхагӀа вар. ЧӀоагӀа вай къаман дог лазаш вар, чӀоагӀа шийна мел могар хьадеш вар. Цунна тӀехьа лаьтта новкъостий бар иштта. Ваха Хамхоев родился 11 сентября 1952 года в Казахстане. Учился он в Экажевской первой школе, где впервые познакомился с ингушской литературой. Именно первая проба пера в школьные годы зародили желание связать жизнь с литературой. Тогда юный школьник никогда бы и не подумал, что через несколько десятков лет, а именно в 2006 году, возглавит правление Союза писателей республики. Сегодня уже ему посвящают стихотворение. Хамхой Ваха хетагӀа. Хамхой шахьарера овла болаш, эздий цӀагӀара хьаваьнна. Ваьха Ваха наха везаш, цӀи йоргьяц цун тахан. ЦӀаькха валар кхаьчар цунга бала боссаш цӀагӀарчарга. Кхоллам бар цунга цхьа ший белга, дог цӀена долаш вар къаьга. Дала къахетам Вахах болба, ноахал оаш цӀи йиц ма йойла, къахьийна цун никъ дӀахьойла, эхар Дала цун Ӏалашдойла. Литературные статьи, стихотворения и эссе Вахи Хамхоева печатались на страницах таких газет и журналов, как «Путь Ленина», «Селаат», «Литературная Ингушетия» и «Литературная Кабардино-Балкария». В 2007 году в издательстве «Сердало» вышел его прозаический сборник «Мужчины». В него вошли завоевавшие популярность публикациям в периодической печати рассказы и пьесы писателя. В его творчестве было что-то особенное, то, чего не было в произведениях других писателей. Огромный вклад внёс Ваха Хамхоев и в драматургию. Его перу принадлежат пьесы «Кто виноват?», «Достижения Зулейхи». К 50-летию депортации ингушского народа в феврале 1994 года на сцене Ингушского государственного драматического театра поставили спектакль «Народ бессмертен» по его пьесе. Ваха Висангиреевич приложил немало усилий для развития ингушского языка и литературы. Хьал вай театре цхьа вӀашагӀкхетар дар. ГӀалгӀай метта, иштта оттаяь, вӀашагӀкхетар дар из гӀалгӀай метта лаьца. ТӀаккха цу хьалхарча бус телефон теха, гӀалгӀай Ӏаьдалах цхьа байт язъе еза Ӏа, аьнна, аьлар сога. Цхьа хӀама язъяь яцар со цу хана, эрсий метта язъеш мара яцар. ТӀаккха Даьла вӀаштӀехьа дергдац са, гӀалгӀай мотт иштта йоазонца дика тайна яц со, аьнна, аьлча, списка тӀа оттаяь я хьо, дӀадувца дезаш я хьо, аьнна, из алара, наьна хетаяь цхьа байт язйир аз лоаца. ШоллагӀча наха цига хьалдаха. Из байт аз йийшачул тӀехьагӀа цу сцена тӀа хьатӀаваьнна, бӀаргаш дизза хий латтар Вахе, Дала гешт долда цох. Цу хана мара хайнацар сона ший нана йоацаш кхийналга. По словам друзей писателя, во всей республике не сыскать было такого же гостеприимного человека, как Ваха Висангиреевич. В пору становления автономии Ингушетии все местные политики собирались у него дома, встречали их всегда с улыбкой на лице. Ещё одна черта у Вахи Хамхоева. Когда б ты ему ни позвонил, бывает там ночью, поздно, какое-то слово и так далее, даже в 2 часа ночи, если позвонишь, он обязательно ответит. Он всегда очень поздно ложился спать, он работал, работал и работал. И всегда говорил, ну, аз пурам луц хьона, ну, я прошу тебя зайти, если ты здесь где-то рядом. И если зайдёшь, у него всегда было что почитать новенькое. Вот смотри, как этот писал. Он, я помню, очень восхищался чеченским поэтом Мусой Ахмадовым, его произведениями, ну и другими. Ваха Хамхоев — автор, стиль которого выражается в простоте, правдивости и, самое главное, в жизненности художественных образов. Возможно, именно в этом и кроется успех его произведений. Сегодня все, кто здесь собрался, будут говорить о Вахе как о писателе, как о человеке, как о общественно-политическом деятеле. Он на самом деле, весь масштаб его деятельности, в общем-то, знают люди старшего поколения, те, кто тогда вот стоял рядом. Но для сегодняшней молодёжи, которая вот должна дальше нести будущее нашей республики, очень важно знать вот таких людей, как Ваха Висангиреевич. О трудовом и творческом пути Вахи Хамхоева можно говорить бесконечно. Он оставил ингушскому народу богатое культурное наследие, благодаря чему его имя вечно будет жить. Хава Гагиева, Ахмед Горбаков, Новости 24.